Travailleur sécurisé. Travailleur sécurisé. J'écrirai à cette main qu'on pose sur le drap d'un mourant, à cette larme qui coule le long du visage de l'aurore, à ce regard qui voltige derrière un départ. Je chérirai ce reste de lumière, pour l'arrogance des jours, pour les cendres des vaincus. J'offrirai l'odeur de la forêt inondée à la pierre. À ceux qui ne voient pas tes yeux, à ce mirage des mots dans l'ombre, j'inventerai une prière sur une terrasse, à mes rêves éphémères sur la paix, à votre Dieu sans verge ni vagin, à toutes les guerres des lâches. Et j'écrirai encore, le ciel est au-dessus de ma table, à celui qui a voulu tracer le mot liberté sur les collines de ton corps. Les années s'inclinent jusqu'à la blessure du mot, et ton corps trempé de sa fraîcheur, de ce pas hâté, trop loin déjà en moi. Avec lui je danse jusqu'à atteindre la source des outrances. Nous abritons la rive et sa parole, sans prière, sans barque, à la dérive, tous deux, entre la fenêtre et l'armoire. Il y avait un chagrin qui rampait en moi, avec une saison d'attente, comme si tous ces jours d'hier n'étaient là pour rien. De jour en jour, j'accumule des espaces sauvages, tamiser les mots et ramasser ma route. Vouloir éteindre la cible, dans l'idée de surprendre l'autre, origine de ma douleur, lacune incorrigible. Sur la table, j'ai vomi des blessures, déchiré mon poème. Je suis montée. J'ai mis la ville dans une boîte, la boîte derrière un rocher, le rocher dans une montagne. Je suis descendue. Dieu était le fugitif de mes soucis. À la fin du jour, il récite un poème bédouin cruel. Veille un assassin auprès de sa cheminée. Les cadavres s'éveillent dans ses bras et rit. Ma mère creuse une tombe pour un cheval, relève son châle, voile pour l'exil. Elle éparpille les souvenirs au milieu d'une tempête muselée qui tourne autour de la nébuleuse, à la recherche d'une gorge, dans un mot perdu, dans le langage de la guerre. Alors qu'à chaque instant de ma chute, je m'oblige à sublimer l'appel du gouffre, je me heurte à cette épaisseur orageuse de l'esprit qui m'observe encore de la distance d'un mirage. مثل تكرار الفصول مثل يد تمتد نحو الغرقى ألم أقل نهاية أي شيء يتوقف دوما على أن يأخذ محله شيء آخر رائحة الطفولة تبعث من مد الأتربة فيما موكبها يشيع ريبتي ببطء يتزحلق نحو جذور النهار أريد أن أتي إلى محاذاتك وفي عمق الكلمات ما لم يكمله المنفي الفجر يشرق على بغداد وعظاته تنفرد بي أمي تشبه النور وهي لم تعد بحاجة إلى مقاضاة العتمة فقط قليلا من السكون لحظة عودة ولدها المنفي ليحط على غصنها وبصحبته نجمة موشومة لأنه يعود إلى داره مثل مرور لاجئ يبحث عن مقاسمة الابتسامة قطعة من الخبز مكان للنوم والشهادة على غرق الأفق. N'ai-je pas à nommer les choses comme une main tendue ou naufragée, comme le déroulement de saison? N'ai-je pas dit qu'une chose s'achève toujours ou dépend de ce qui commence? Un flux de poussière achemine une odeur d'enfance, tandis que son cortège emporte mon incertitude, lentement, glissant sur la racine du jour. Je veux venir tout près de toi, avec dans les mots
c'est que l'exilé laisse d'inachevé. L'aurore se lève sur Bagdad et sa morsure se répand sur moi. Ma mère, comme la lumière, n'a pas besoin de procès de l'obscurité, mais d'un peu de silence. Quand son fils, l'exilé de retour, se pose sur sa branche, en compagnie d'une étoile tatouée par la brume. Car il revient chez lui comme un réfugié de passage, un fugitif qui cherche le partage, un sourire, un morceau de pain, un coin de lit et le témoignage de la noyade du crépuscule. Tout à présent peut se renverser. La rue à midi, ta porte taillée dans le mur bleu, et cette aridité pour nous les égarés. Mais dans ce paysage pointé sur le front de l'arbre, seul mon corps en détresse tient le secret de la flûte et le silence fugitif. Défais-toi de la raison, habite le grand frisson, le rêve initial encore. À bout portant, des innocence laisse le corps se vider, l'un dans l'autre, et apprendre à vieillir. Je pense parfois à ce temps scellé dans le vide, au mois de juillet, un train crevé au pied d'un ciel abouli, taché par les mouches. Là-bas, les hommes devancent leur destin, très vite, comme dans un rêve. Ultime traversée, il a entassement de mots, dénués de frémissements. L'accent et son origine saignent en moi, mais l'horizon habite le mur pour toujours. J'ai compris, mon amour, qu'avant d'apprendre à vieillir, je dois enterrer un gamin venu de nulle part, figé dans cette vieille photo. Est-ce le pouvoir de l'amour? La lumière, elle, n'est pour rien, ni la beauté, je crois. Simplement la magie de penser à toi. Alors je vais essayer de ne pas m'envoler trop loin au fond de ma nuit, car il y a un vent de folie sur la ville, et la pluie surgit comme une tornade en moi. مثل طاحونة الهواء لا تفتعلي شيئا ما عليك سوى الدوران وستصلين إلى تيه كي تدفنيه. أعرف نوع الدموع التي لفلفت بها ربيعك رغم فقر الألوان. لا تغطي وجه القسوة ودعيني أرى المزيد عن كثب ولا تستعجل الكفن. لا تدعهم يقتلعون أحلامك وانعسي كما تشائين. اتركي طقوس الدعاء من الأعالي فالسماء لا بها ولا عليها والحلم الذي سقط من جيبي في البستان أحشريه مع آمالك المتكدسة في صناديق الكرتون مع البهارات ورز الحصة التموينية المتعفن وسمريه في أبدان نهارات المنزوعة الأبواب. Comme le moulin avant, ne falsifie rien, continue simplement à tourner jusqu'à joindre mon néant et l'enterrer. Je connais les larmes dans lesquelles ton printemps s'est enroulé, malgré le manque de couleurs de nos jours. Ne couvre pas la face de la cruauté, laisse-moi la voir de plus près. Ne te précipite pas dans ton linceul, ne laisse pas non plus les autres déraciner tes rêves. Somnole à ta guise, abandonne le rite de la prière vers le haut, car le ciel ne peut rien, et ces rêves tombés de ma poche dans un jardin, garde-le bien enfoui, avec tes espoirs tassés dans tes cartons, avec ses épices, le riz pourri de ta ration, et le jour de notre enfance, aux portes arrachées. Ma nuit est de sable sur une table de verre. J'ai sur moi l'odeur de l'exil, ma demeure d'argile est bien là, sans jardin, sans forêt, ni palmier. Mon ciel est un fleuve inversé, et mes mots naviguent au-dessus d'un pays lointain, où les hommes cherchent la direction du jour. Je courais pendant toutes ces nuits, jusqu'à museler les sentiments et presser le nuage. Cela apaisa mon esprit, ma vie béante, livrée aux vagues sans retour. Et ta vie à toi, à quoi rêvait-elle? Je veux voiler le fleuve, semer l'arbre de mon attente, enterrer les gémissements de cet âge désolé et regarder la lune se tromper de chemin. M'allonger enfin tout près de ce ciel fou,
qui s'élance pour toucher ta solitude avant la mienne. L'heure rétrécit comme les rides du berger, la ligne de cette main qu'on jette au fond de la nuit et qui ne mord plus. Le son remonte, les choses émergent, les choses et leurs noms, avec l'obscurité enfouie dans la poussière de l'étagère, taillée dans le miroir. La malice du jeu, l'arrogance du temps, ce tambour emmuré dans le néant, ce jeu de toi à moi, de Bagdad à Jérusalem, creusé dans un rire jusqu'aux sanglots, malgré le cynisme de leur martyr. Glaner le hasard, l'anecdote glaciale, aussi loin et aussi près, dans le tourbillon des mots, et glorifier des hommes pauvres qui insistent pour mourir. Nous devrions arriver bien avant les assassins pour mettre notre champ à l'abri. Malgré la cruauté de ta souffrance, tu feras traverser les chevaux, un sabot après l'autre. N'oublie pas alors que le chien aveugle et les photos du manoir abandonné sous la lune. Mets dans ton sac à main les châles brodés d'olivier sous la neige, le farajou, la pince à cheveux et la journée pluvieuse. Façonne le bleu de ta prière, l'énigme de nulle part, enfin aperçue dans le précipice de l'âme. Je sauverai l'instant du songe de la dune, ma pauvre mère, et chuchoterai aux oreilles du jour qu'il lui faut cheminer de Bagdad à Jérusalem, bien avant de s'éteindre. Merci.